Damo officer atum jo, J I Kathar abang hang de rang de ji, nelitum hang de rang. Lake engineer lo. Lasi dak rong koi ra hini pudo. Tongsekot apharman chiklo jong angbong pen arong tin ring isi si nangpipo non amat. Chong-ipo ta nangtum. Ena pen pihun lo. De, rat, rat, rat. Chong-ipo. Ningve-epo. Lapen ke ako dak neliphan pinpur nangpilo don 15 ke solar dak current avelang ta ho. Hala don 15 atum aphan hithi ruini angbong solar nangpi-et pa don tin aphan nangtum athai nang don male to. Hithi ruini angbong. Chong-ipo. Dak don tin nangpile po dak. Lapen ke dolong nangthanelo. Dak dolong. Dolong kangpu ke nelitum MLA Bidya Sing Engleng kehai, Dorsing Ronghang kehai. Lapen ke ako Murudam Lekthe kehai pen nelitum vangpo. Dak dolong ta ingpu nang, anijok ta sompo tang-et aphi si. Non ke declare lo, la tang-et aphi dolong kangpu ke daksi, Bari Rongpharpi ta vangpo, Rubina Kropi ta vangpo, ke Mudram Lekthe ta lunun thek-o, nunsepo, Bijoy Lekthe ta lo, lapen ke Dini Terang ta lo, lapen ke Prem Terang ta lo, neli Tuliram Ronghang ta lun chompo acherso ba. Chong-ipo. Chong-ipo. Acherso lun chompo neli ta. Lasi, ining cheparong nang dak. Halaso ahut ke, ilitum longle patta ta cheron nang. Chong-ipo don male to. Lasi Hemprek ta hangbom nang. Development akam ta klembom nangji. Hemprek longle tik ilitum sang nangne. Neli kaita puya. 1986 a Hemprek kehang ason. Ilitum lason klem nangne. Karbi Anglong arat aphansi Hemprek kehang. Karbi akhei aphansi Hemprek kehang. Karbi alongri aphansi Hemprek kehang. Seta khei ajan angbong kachechok kachetheng, hem rit kachepi pen chenglok, laso pirthe pen apran kedam nang ta dolo don vanglitum. Kalima kala? Karbi ajan chechok. Non ta Sixth Schedule kapangtangji pu amen pen Karbi atum aphan Bongo Sena ta nelitum aphan pu. Neliphan ning do jongsi Bongo Sena nangpu pulote neli ke ade prapra jadi don vanglitum. Nangtum si pulote neli ke. Te neli ke Bongo Sena kali. Neli ke Tuliram Ronghang. Karbi kurpho do mati. Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang, Hanjang. Kalima kala? Hala Bijoy Lekthe ta lo ta ejang lo kapuri. Kalima kala nang neli. Lasi ejang so thomkep pudo kalima kala. Nelitum ke Bongo Sena kali. Hala Bongo Sena pu kachekrong krong atum abang ke apiso ke Bongolipi. Hala kethek kere kachekrong pu abang ke, hala kejapon Sixth Schedule pangtang nangji pu kachekrong abang ke, a-osa abang ke Bongolipo. Nangtum chini ma chinine ma tang mali lata. Hu khamai khamun dilong si chupi adam. A photo do neli lo, manang thak nangpipelo mo, thino ko nangtum thak nanglo. Chong-ipo. Lasi lahai kethan ta pachobai. Nangtum kroiji ma? Iyur si than alangli. Je la-an kethan ta. Mohet susurong bhar kahai ta lo, hala kapinchak ta alangli dopiklo. Je Karbi atum ke Guwahati si kehang. Commissioner klembom ahut, je Karbi atum ke aphai kong-ong lang, Hemprek hang nangnelang do. Autonomous State hang nangnelang, neli det lagi tu kali Khorsing Teron do, Biren Singh Engti do, Dhorom Singh Teron do. Padma Shri Dhaneswar Engti do, laso secretary klembom lang, Harsing Teron do, Karbi Anglong Autonomous Council secretary klembom lang, je Assam along ason, Miya atum nangchodet. Lasi Karbi Anglong ta, ilitum ta akhei si nangchodet punon ke. Lasi ilitum aphai pebat nanglang, aphai komong lang. Inut banghini atum arjulo ante kosonsi aphai kapebat nangpo, Khorsing Teron si arjudun. Aphai kapebat nangji ke, sayang se. Lake lang, lake langpher ke si atimo do dak ke lunsepo, lunsepi ke plengthumlo dak ke. Mo heta neli ningjelo, mo neli laso aphrang jong ke lunlunlo dak ke Bari Rongpharpi, Rubina Kropi akehaipi, lapen ke ako Prem Terang, lapen ke ako ladak Bijoy Lekthe, lapen Dili Terang, ase jume pikpik, lapen lapu. Halatum ta jume pikpik la jadak langpher amar amei atum ta jume pikpik. Lasi, pini dak abang ke, akaprek asai angdeng kali, Kania Ingti arong. Ladak abang ke chu kedamtang kethek kere kachekrong abangphu atum rat aphan kachobai kethan tap alam. Laso kekroidun, Karbi atum ke kekroi arjang bikbik. Lomso kekroidundetlo. Laso dun pen non matha kirla pen puthot ilitum je pirthe angbong aphai ke-ongnei aparty, lake BJP aparty, Narendra Modi kejapon aparty, BJP aparty. Pirthe angkang along aphai ke-ongneilo political party, lake BJP aparty, Narendra Modi, JP Nadda kejapon aparty, lapen Atal Bihari Vajpayee amahang kapethek aparty. Lapen ke Assam along, Bharat angkang along kachethang pluk a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, lapen Dilip Saikia kejapon aparty, BJP aparty, lapen ke Karbi Anglong tame, Team Karbi Anglong, lapen ke Roland Killing akehai kejapon aparty, BJP aparty along matha kirla pen APHLC che-o pen pini BJP along klemrappet nang pu kedengpon abangphu bangphi atum aphan laso karcho amei along vangrappet lapen ke dak ilitum chetongrappet Karbi Anglong Autonomous Council EM akehai kedo-an, lapen anparta me MLA Bidya Sing Engleng akehai pen chenglok, Dorsing Ronghang akehai, dak nangtum longnai chetong do-ot, dak nangtum kachinghon nei local MAC mate EM Madhuram Lekthe akehai, Surjya Rongphar akehai, Mohor Sing Timung akehai, Bilimohon Khaklari akehai, lapen anparta me ladak ilitum along East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ameiphu Roland Killing akehai pen danglok, dak VDC a chairman, BLCC a chairman, Mondol Committee, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, OBC Morcha, lapen dak Kania Ingti arong, arong asar akehai pen chenglok, dak amekar kedo-an, nepo phurun nepei phurun, sarpi sarpo riso jang kebi kithi, aphrangsi nangtum aphan puthot ilitum kachingri, lapen ke ilitum kachingri pen ning isipet pen kosonsi ilitum dak kelongle asai an kapachunji aphan, ba kapachun-etji aphan, laso kapelong-etji akardom pajirlo, kardom kadokave. Bharat Mata ki, Bharat Mata ki. Don marli atum, akaprek asai ningje ningje avelo. Hala mo het thanbom APHLC pu atum, amethang thekne re neilo pu atum, latum lo nangtum langdam tha. India along nohok state ta BJP, latum APHLC MP ave. Inut ta MLA ave nohok state along ta. Inut ta longkep Sixth Schedule Autonomous Council do, longkep ta MDC an ta ave. Karbi Anglong Town Committee dopik, 56 do Town Committee. Municipal Board pen chenglok, Town Committee pen chenglok, dak Bokolia along ta Municipal Board dolo. Sita dak inut ta Ward Commissioner do ma don marli atum? Ave bo. Tangte pini dak tovar nangji, main nangji, lapen ke nangtum kejun alang nangji, dolong nangji, longle patta nangji, open stage nangji, lahai asai angdeng ke government si nangkipi nangpijir.